চাশাল হরা হাইনুহাই কিসাসুক থেমরাগ্রকনি ইয়াগো সবাই শুক্রব খ্লাইজাখা দানিয়েল দেববর্মা মঙ্গই খরকসা বরকনি ফালনক পাটিমুং হেজামারা ব্লকনি গাইরেংপাড়া আমসায় পাটিমুংনা tiyei falnokni nokfang Daniel Deborma Shaka tabuk baike waitham joprok jakha bini falnok hne aba haikino koktishal hor tebesa falnok kota tangoi tongmani subai sukrop khlai jakha aba haikino amseni lokorok bai walai mungrok kore hne bini thanite mungsa aji mung kore hne falnok roise nukungnai koloi tongo hne tamoni bagai abo haike falnok subai sukrop khlai jakhane sungmungti Shaka falnokni nokfang Daniel Deborma patimungna tiyei falnokni nokfang Debo Shaka aba haike tamoni bagai khoroksa borokni ajimani lamano sokamornani nai hne aba hai patimung phaine salrogo khlaika hngke hamgla khne tei koimungbo narokha khoroksa borokni ajimani lamano ta sokamor de hne fiaba aba haikino falnok sobai sukrop khlaijak ma bai belaikino kha khamjakmani kok Shaka falnokni nokfang tamman nin dogan ke sagat tini hor thangnayo samung sidra tangnai ro o ani dogan no sobai kalangkha mia dogan tangmani ngangkai ang sikon mikon ব্যবসা khlaiye nok nukhungno salokna hniyo dogan no tangmani bahut kosto khlaiye ango rangno kicha khai jomogoi tinio dogan no tangmani mia horo thangnayo samung sidra tangnai ro ani dogan no phai sobai kalangkha ngai amon bagai ango je sobai nai rongno bokni nok nukhungo tebo hamari phaito mudike dogan sobai no tini ani khabai ma haikaino bong nukhungo bo tebo hamari phaitung hnai ang kha bongno hamairiwo hamairi janogo nang agen simna dogan ni uitong mane dogan ga kai ang agen simno ri uitongo ga kai o jaga ba haino basa haikai tongoi tangoi tongmani thangnayo bo suki rok sok jaka gai kwaisana mane manei rok bebakno 3 bar hamla khaija ko jagao ani o dogano gai angle sing phejamara senior distance chalai tongo purai 4 kilometer hai distance chalai tong geo jaga ang somosto mani manthogri tonei tonmo borokno mayo manthung nei sing oro ব্যবসা bani chigon mikon khaipano sing borokno help khai tong ব্যবসা nitei phano sing amte khai tong jaga sing bokno manthogri bo toni kha phalei sawai sing nukhung bo sing banji tong kha amte hine sing oro ব্যবসা khai tong mani ge o jaga o bokni anole tamne joli mung tong tam nasle mung tong awni bagai ango nano nasle nai ano joli nai rongno bokno singna musungo tini median bisingti pano tange hinde ang tamusa khaima tong indra kano muti khai nang ba ke bo mane dogan bangkiri angai na kono kok bangla jar kono obahai rok katong আজ পর্যন্ত তো আং কেবনো হিনমান করেই কেবনো সামা করেই বরক বাই আং এলকারবাসি কাহামনো চলি দং আজ পর্যন্ত তো আং কেবনো হামিয়া সামা করেই দোকান বাই আং কেবনো জবরদস্তি কে সামা করেই boba hai khai obos bai kana tam bagai nang bai obo khai sabai kana nang boba hai wan suni bakaw ani wan sukma hangai angoro mani khai dogan ব্যবসা খাইছাই তোমানি নকইনো বরক আনো জলি kana হানে আং খাইও কারণ আং ব্যবসা borok ani sakiri gere pagiri gere na rabat gere na kichu gere ang kosto khai choli tongjao ang o dogan ben choli tongjao anole tamni nos loi tang manai ang to scam ni thani ang kemno dus khaya na blo dogan prima to ব্যবসা ani busa buti na ang tang phaisa rare bang ব্যবসা khaisa mani ba nang ano muti khai gang kai ang to nukhung cholna nangnai bla singjaro tongi thangmani sing bek ekta to line khai sai thana nangnai bla na sakiri tongo na sini thani rang puisa tong sengo ban sing choli tong mani sin nok nukhungo nung busak jora rogo dogan sabai jakane kha khai bo time rogo horo horo dorna ang borgathal limia pirokpuro sara 8 ta bai dongo apro to dogan ang nailang kha kahamno inke dorna emni 11 ta 12 ta degi rogon sabai jakana hane ang kha khlai o jagar to haino paiga chuak khori rok bera ja boba ob chuak ne rok sabai kana boba hai nung ani kha khlai ma ka o je chuak nungnai borong no sabai hone ang kha khlai ta nang ke bo police rongno mane information na khaya kono khaya ko police rongno khai takse gorta information khaya ko ang khaina hne wan sugi tong ob thai ke bo ka khai nge ang gairing para ani mung gai Daniel o jaga o je nugui tongnai je lukuro bokno ang koimung sano je sabai nai rongno rok next time mo haita khaidi nongni bagai kahamung nai norok bo ang haike khlaijoi
mo haike dogan tangai besa khainan bagai nong ni khabo wansok mungna hadi nang je somani o koite dogan tong en ta oro somnio sini somnio pasta dogan tong মাংস দোকান টঙ দুইটা এরপরে আনিমো টং দোকান টঙ তাকসু যাতে আবতত जों खुंनै दं पास्ता अबस्थाल' Hazamarani simi onimes ni koktum, cinik korang.